Сибай ҡалаһында йәштәр өсөн бернисә урта махсус уҡыу йорты, шулай уҡ БДУ-ның Сибай институты уңышлы эшләп килә. Ошо белем усаҡтары Урал-Аръяға район-ара халыҡ мәшғүллеге менән берлектә һөнәрҙәр йәрминкәһе уҙғарыуҙы матур юлларға үрелдергән. Балалар ижады үҙәгендә үткән сарала уҡыу йорттары белгестәр әҙерләгән йүнәлештәрҙе күрһәтте. Кәрәкле мәғлүмәт менән бүлеште, студенттар, уҡытыусылар сығыш яһаны. Уҡыу йорттарынан бер рәттән йәрминкәгә эш бирүселәр ҙә килде. Быйыл сарала Үҙәк дауахана 8-нсе мәктәп, Учалы тау байыҡтырыу комбинаты һәм башҡа ойошма вәкилдәре ҡатнашты. Улар уҡыусыларға вакантлы эш турында ҡайһы бер кәрәкле специалистарҙың үҙенсәлектәрен һөйләне, һөнәрҙәрҙе дөрөҫ һайлау нигеҙен аңлатты. Мы представляем Сибайский колледж строительства и сервиса. Бында йәрминкәнән беҙҙең төҙөлөш һәм сервис колледжы бер ваҡытта ла ситтә ҡалмай. Уҡыусыларға, абитуриенттарға һөнәр һайлауҙа ярҙам итеүебеҙгә шатбыҙ. Сибайҙа урта һәм юғары белем алыу мөмкинлеге бар икән, уны тулы кимәлдә ҡулланыу бик отошло. Бер тигәс, тыуған йорттаны ата-әсәнән алып китергә кәрәкмәй. Икенсенән, беҙҙең ҡаланың уҡыу йорттары әҙерләгән белгестәре хеҙмәт баҙарында ҙур һорау менән ҡуллана. Фәруәз Рафиҡов, Руслан Көмөшкулов, Максим Назарчев, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.